Ndzamamukela ka mahungu ya ririmi ra Xitsonga, vito ndzi Nyeleti Mnyuku. Ku langutisa ka mahungu lawa rhangeke mahlweni ka awara leyi. Xiyenge xo phalala makhombe kuruleni xi byele ndyangu wa xifanyetana lexi nga wela emuhochweni wa mugodi ku tilulamisela ku amukela mahungu yo biha. Bongi Nkosi Khanyile ntshunxiwa ekhotsweni namuntlha. Khale ka mutlangi wa xipano xa Orlando Pirates Abednego Nochozi u ri mudzaberi wa xipano xa Pirates a nga twi a ri na ku tshikeleleka eka siku ro sungula loko xipano xi hlangana na Kaizer Chiefs. Xewani. Xiyenge xo phalala makhombe ekuruleni xi byele ndyangu wa xifanyetana lexi nga wela exihotshweni xa mugodi lowu nga hariki ku tirheni na vuxeni bya Joni leswaku ndyangu wu fanele ku tilulamisela ku amukela mahungu yo biha. N'wana wa vona wa ntlhanu wa malembe hi vukhala Richard Thole u wela endzeni ka xihoxo xa mugodi eJerusalem eMkhukhwini na Boksburg hi Mugqivela hi nkarhi lowu a ri ku tlangeni na munghana wakwe. Meyara wa le kuruleni Mzwandile Masini u vula leswaku masipala na va ndyangu va karhi ku tikeriwa swinene hi mhangu leyi humeleleke. Masini u vula leswaku va vilerisiwa hikuva va nga kumi ndzumbu wa n'wana na ku va ku ri na mati ya acid endzeni ka mugodi. U gimeta hi ku vula leswaku va komberile masocha ku ya pfuna eka mhangu leyi. Murhangeri wa pfhumba ro koxa dyondzo ya mahala ra #FeesMustFall eYunivhesiti ya Durban University of Technology, Bongi Nkosi Khanyile ntshunxiwile ekhotsweni ra Westville mixo wa namuntlha. Lefta endzhaku loko khoto ya vumbiwa yi bohe leswaku Khanyile a ntshunxiwa hi beyili ya mali ya R250 wa tirhandi ehansi ka swipimelo swo karhi. A ri xichudeni xexo lexi a xi hasela exitiokisini xa maphorisa endzhaku ko khomiwa hi n'hweti ya Ndzhati n'waxemu hi swihehlo swo vanga madzolonga ehenhla ka maphorisa no tlula swipimelo swa beyili yakwe ka milandzu ya nkarhi lowu nga hundza. It has become necessary to keep Mr. Khanyile in prison for this long. What is it that stands out? I'm asking it knowing that people who are accused of rape do get bail. People who are accused of committing murder do get bail. Ndzawulo ya nhluvukiso wa vanhu yi vula leswaku a yi nga tivi nchumu hi ta vuxokoxoko lebyi a byi ri eka mapapila a khoto bya xiyenge xa SASSA. Leswi sweswi mapapila ya kona ya nga vuya ya tlheriseriwa endzhaku. Swilo swa SASSA swi yile emahlweni ka komiti ya le palamende hi Ravumbirhi. Xiyenge a xi ya ekhoto ku ya kombela leswaku kontraka kumbe ntwanano na khampani yo holela vanhu mudende ya mfumo ku nga khampani ya SPS yi engeteleriwa. Ntwanano wu gimeta hi mahelo ya n'hweti. Ya hala tlhelo xandla xa president wa tiko Cyril Ramaphosa u tshembise leswaku mfumo na makungu yo vona leswaku vaholi va mudende ya mfumo va kuma mali ya vona hi n'hweti ya Dzivamisoko. Vandla ra African National Congress ri hlurile eka nhlawulo wo hisa kumbe wo engetela lowu tivekaka tanihi ti-by-election ehansi ka wa 39 eThaba Chueu evuxeni bya Bloemfontein eFree State. Nhlawulo wu khomiwile endzhaku ka rifu ra mukhanselara wa vandla hi Gugu N'waxemu. Wadi a yi ri na 10 ra magidi ya vanhu lava va titsariseleke ku ya vhota eswitichini swa 10 swo vhotela eka swona. Mavandla ya ntsevu ya tipolitiki na muyimelelakulwangu wo tiyimela hi yexe a va nghenerile nhlawulo lowu. Nhlayo ya mafu eka mhangu ya ku vumbuluka ka thekisi epatwini ra R28 leri kongomaka eVelkerville edzongeni ra Joni yi tlakukele eka 9. Ekusunguleni nyana a ku vikiwe leswaku ku love nhungu wa vanhu kambe endzhaku nyana un'we wa 17 ka lava vavisekeke u vuye a hundza emisaveni nakona nghozi yi humelerile mixo wa namuntlha. Mulamuleri wa xiyenge xa swilamulelamhangu xa AR24 Werner Vermaak u vula leswaku vatirhi va swilamulelamhangu va fike ndzawini leyi nghozi yi nga humelela kona va kuma thekisi yi vumbulukile na vanhu a va lo n'walela nakona vunyingi bya vona va hlatiwe mafasitere. Xivangelo xa nghozi leyi a xi le ku lavisisiweni hi maphorisa. Maphorisa le xifundzhenikulu xa Limpopo le ku hlotaneni na n'wanuna loyi a nga baleka ka nghozi leyi ku nga dlawa n'wana wa 5 wa tin'hweti na vanhu van'wana vanharhu kasi van'wana vambirhi vona va lo vaviseka. Mulamuleri wa maphorisa Lieutenant Colonel Matsengwepe u vula leswaku mhangu leyi humelerile tolo eLibuwakgomo kwalomu ka hafu ku bile awara ya 2:09 laha mimovha yinharhu yi nga tumbana. Ngwepe u vula leswaku movha wo sungula wu yimile leswaku swiharhi swi tsemakanya kasi movha wa vumbirhi lowu a wu ta hi le ndzhaku a wu hake xigolonyana na wona wu kotile ku va wu yima loko baki leyi a yi ri rivilweni yi fika yi tlumba movha leyi. Mune wa vanhu eka nkombo lava va ri ndzeni ka baki va lovile ku katsa na ricece. Vanhu lava vavisekeke va yisiwile exibedhlele xa Zebediela. Vachayeri va movha leyin'wana a va vavisekanga kambe muchayeri wa baki u tsutsumile loko nghozi ya ku humelela.
Mboni ya vumune ya mfumo eka nandzu wo dlaya lowu khumbaka n'wamathekisi wa le Limpopo yi nyikile mbhoni namuntlha a court. Khale ka xirho xa huvo ya mathekisi ya tiko Santaco tlhelo xandla xa mutshami wa xitulu wa huvo ya mathekisi eLimpopo Sam Machila na mehlokulobye Samuel Chilambamavu a va ri ku tengisiweni na khotonkulu ya Limpopo. Ku hehliwa leswaku va dlayile Deli Baloyi eka mhangu yo fambelana na timholovo ta mathekisi hi lembe ra 2004. Baloyi baleseriwile a lova eMukopani. Loko hi langutise eka ta mitlangu, khale ka mutlangi wa xipano xa Orlando Pirates Abednego Nochozi u vula leswaku mudzaberi wa xipano xa Orlando Pirates loyi a ha ku thoriwaka Sean Fred a nga twi a ri na ntshikelelo eka siku ro sungula loko xipano xi ya hlangana na xipano xa Kaizer Chiefs. U vula leswaku va xipano xi kotile ku va xi tlanga ku ringana na xipano xa Polokwane City vhiki leri nga hundza eka ntlangu wo sungula ku va a dzabela swi tikomba leswaku u na nkhinkhi. Xipano xa Chiefs na xipano xa Pirates va ta gwebana rivaleni ra mitlangu ra FNB hi Mugqivela ni Ndzhenga. Nochozi u vula leswaku Sean Fred a nga vi na ku tikeriwa tanihileswi a fikeke eka xipano hi nkarhi wa kahle. Xipano xa Buccaneers xi lo hlula ntsena mitlangu ya mune eka nguva leyi laha va nga hetelela ku va va hlula hi n'hweti ya Hukuri loko va hlula xipano xa Chipa United hi goli yin'we eka tandza. Mudzaberi wa xipano xa Baroka FC Hologho Thobojane u vula leswaku xipano xa Polokwane City a hi xona xipano lexi xi nga ta va twela vusiwana loko va hlangana na xona eka Limpopo Derby a Peter Mokaba hi Sonto, laha hlamuselaka leswaku va ta va lava mikutlunya yinharhu kambe xipano xa Polokwane City xi nge va nyiki kumbe ku va nyika nkutlunya wu ri wun'we. Raising Shines i xipano xo hetisela lexi nga va nyikaka kutlunya, laha mudzaberi a hlamuselaka leswaku na vona va ta va va languta ku va va antswisa xiyimo xa vona eka nxaxamelo wa logo. Mudzaberi wa xipano xa Polokwane City u hlamusela leswaku va swi tiva leswaku ku ta va ku ri derby laha va nga ta va va hlonipha Baroka FC hi ndlela leyi faneleke. I ku hela ka mahungu ya ririmi ra Xitsonga kasi loko a ri mina Nyeletwa ka Mnyuku ni ra hlangane nakambe nkarhi lowu taka. Inkomu.